warahmatullahi wabarakatuh. Na di ko sa kanun na pituan na lang watim po mapi ataw ko pat ka pumangampungan sing dera na. Kaaya kung dinambaluin na kan na pito kan no nasuka ko paigri kan usari ato ang tangan na kan makapungkula lang ko na isa iriwi na gagaw na pananadam. Mabalbal siyang kung na iso kalaw di kang giginaw inagusto ka isa ubang sa kupat ka papangampungan. Sagya kung mambu ang mga rinarinaw ang gulalan sagyang ka Erwin nagagaw na pananadam na diyak na di iplilalilang di na diyak di kukurmat si kulang o mga bangsa ko apa makingon. Sa tikuron at itang kainibu sa sudika al andamanin at miya tabu at itagumarsoragaw sa kate sa pamakin ganyo sa wasalam. Lain umada yudu marana ranuna sadi mabuluna undu mabulo yata deman Sodi kami ginawa ikaabdi kalau nau sunia kalipan ada nabi akan tadi mami sabe pasalad hari di sabe alo anong bi ko tani geidin Minamang busa bengkong lang tunga pananadam Kailangan paginagani umanakaaya po pemandudu Narino salun Gerusa kapengering akini buru duranun Sade butang tumalangi na ayam masuwain Kanubu kumetay Inu kadiri dong kakagiyinan Namiya alam benganan igiyagu sakang gering na bukun na beruye Tadi mampu kau gedung akiari wada iyan Sada dinasinu taun sama payag sama sulit Digitu wanuino Mendiri kanarung dina kuragatan dumanay Pinalabesani paparudenu na ino aragutan dumanay Parudenu na ino ikapanong kawinu Kauda kamanasi manosana karun na purun na bumasireng Kakamu manigidung ulaya na sarang puno
Wakapusan sareno nene nakagi umiyaribu Digu satemane Berakun nabila ya syukuran mapiye Ngiari bunuranu nasakage umidu ya unina inuntana taduman tawa madura inuna kabe ko mambu bisabu Ayamanakin dulu naruba ula dunia nanasu pagunai marino sansara usamati kapakelam Tomo bapudung pikir sarabi bunaku mambu dinede ipaki ibulu kanuna kanasa aduh tagigu sakapurin Gina awagina wapuna natian demana ya naginan deni saran aina ukanu kau abudina pekinan Dina sinu tauna kabe ku mambu di sabuta ya bu sabu Ini dulu nana kesarung berulah dina Mata gering berapikir nana inu membau nana kakagi katawangku Ya main asa bepelaki ni geringanian Saginawa ko anong binana layun desa pikirata tapade saginawa na inosi biraku saromi bunaku mambu saromi bunaku mambu